misy mafy zala problème havy amin'olo e. Azonareo ono nareo tantarako raha avy io. Amzio ty anao ko mbala managna zanaka mbala hely. Zatonjika hoe moins de 3 ans. Vraiment mila vigilance. Anao mila managna maso partout zay tany misy zanaka anao mila hainao tsara hoe anao mila managna maso. Satria zegny misy olo araiky zay izy maty zanaka izy. Indra nafaty zanaka anazy, tsy nino, question de seconde, fraction de seconde. Na tsy teligny rakotro stylo biky. Azonareo ono rakotro stylo biky? Igny avao tsy teligny, tsy haiko ty raha io, sany somosomenigny tafo tsy teligny par accident. Tsy haiko ty 2 ans. De izy amizay zegny, raha io kofa avao tsy teligny, bloqué ato. Tsy bloqué teto, ato. Raha ty sady tsy nijotso, aloha tsy voaloha, bloqué tato. On dirait zegny izy vao tsy teligny, tsy nagnano karaha ty fa mety nibagna karaha ty raha io. Anefa mamany tsy haiko ty, asa ataontsika hoe mandokondoky amy lakoziny, tsy haiko ty misomasoma amy salon. Izy koa baka nareo samy mifankarikitry io, ndraikindraiky tsy misankety raha izy misomasoma io. Or izy io tafy nahazo rakotro stylo izy. Mandry mpanarapirapoegna tsy haiko ty nandeha nitransferegna amin'ny hôpital maventy amy tany misy izy. Tsy haiko ty fa tsy takatra. Na tsy haiko ty 2 ans. Mampalahelo. Enquête amizay mandeha. Fa inaroa ty andafy ty izy koa raha mikasikasiky raha karaha io. Mikasiky fahafatesa. Police magnano enquête hoe taia anao tamin'ny fotoagna zo, indra nataonao, maro zegny enquête ataondro antegna. Satria zegny ireo zegny hainareo police zegny toujours misankety hoe tsao zegny meurtre, tsao raha karakaraha igny. De tsy haiko ty maty. Zegny aviako mivolagna hoe izy koa managna zanaka moins de 3 ans. Satria ireo amin'igny ireo agnatin'ny tena mbala mihetsiky ireo amizigny. Ireo amin'igny mihetsiky, ireo amin'igny curieuse, ireo amin'igny mampidipitry raha mbava. Zo ndraikindraiky ireo misomasoma magnano raha mbava io. Tsy hoe ndi hoandreo, ndi atelingindreo efa somosomendreo agnatin'ny vava ao zo. Avy eo amin'izay par accident tafy voateligny. Bloqué ato. Or lalandrivotrindreo ty hely. Izy koa anao managna tsy haiko mbala hely izy io ty. Izy fa soma madinidiniky, leglego e, soma madinidiniky. Izy koa raha fa madinidiniky, adoso amy chambre anazy, adoso amy tragnonareo feky angalako aigna, ampangalako aigna antsendriky. Na hoe resaka sezy. Izy koa anao mbala mana zanaka moins de 3 ans, sy aza atao sezy agnatin'ny chambre zanaka anao. Aza atao tabouret. Ataova vraiment malô, ataova vide. Décoration zegny après. Ataova vraiment juste fandriagna anazy. Asa hoe koa misy télé, table télé, fandriagna anazy de soma. Tsy seky, aza atao raha karaha monjy karaha. Sezy aza atao. Zo ndraikindraiky ireo azondreo karaha io, ireo fa mahay magnaposy raha, aposondreo sezy igny, aposondreo marikitry fenêtre. Ireo amizay curieuse hoe tia hay hoe ino ma raha antany. Biafondreo fenêtre igny. Regny matetiky ndraikindraiky mahalatsa-datsika tsy haiko. Izy mitsidiky igny, latsaka haigny. Aza atao sezy agnatin'ny chambre zanaka anao na tabouret. Ataova simple antsendriky malô. Décoration c'est après. Vesa izy fa mandeha 5 ans, 6 ans fa mahazon-draha, io décoration madinidiniky. Sinon, maro accident mikasiky tsy haiko firy tsy haiko. Cause de décès na tsy haiko à l'hôpital ndraikindraiky hoe maty teligny raha, maty teligny soma, maty teligny objet. Maro. Izy koa objet madinidiniky adosoa. Tegna adoso. Fa zo zegny, maro cause de décès, jo regny cause de décès, mampalahelo fraction de seconde fô. Azonareo ono jo ty? Otra aminay ty en France ty, azonareo ono bouchon na boisson na hoe menaka. Alevanareo ono na bouteille de coca, magnanova essai nareo. Alenareo bouteille na coca biafa. Bouchon nazy igny jo ty efa tsy afaka définitive. Izy igny taloha, izy biafinao miala définitive. Fa izy jo ty izy adosonao tsy afaka définitive. Izy igny zegny nataondreo exprès satria taloha teo zegny maro tsy haiky maty teligny bouchon na boisson coca e fanta e oasis e. De izy jo ty zegny système nivoandreo hoe anao magnabiagna izy igny tsy afaka définitive raha efa bloqué io. Exprès. Nataondreo exprès satria zegny misy tsy haiko sasany magnabiagna boisson igny alaigny bouchon atao agnaty vava.
Ary regny tegna grave izy koa na tsy teliny regny. Grave koa na tsy teliny bouchon regny. Na amin'ny chambre anazy so aza atao soma, tsy poritina soma madiniky. Non. Ireo zao mitest raha maro. Raha jiaby atsofotsofotr'indreo ambava, ireo curieuse, ireo mibozy, ireo à la moindre chose anao io fa accident. À la moindre truc. Am âge tegna âge très tegna mila mifety attention koa manana an-tsaiko madiniky fa zanaka jiaby tsara zanaka io silika niaigny zanaka tsara. Ary accident edy raha izy zay malaky. Aleon-tegna mitandrina, aleon-tegna magnano prévention. Izy io ne zanaka antegna tsy afaka vodinazy igny fo agnatin'ny tragno ao ary tsy mety. Zanakanao tsy mety kolegna be fa misy moment izy amianao espace misoma. Amianao espace izy misoma. Zegny mahatonga hoe aleon-tegna ray aman-dreny magnano prévention. Triazina soma. Isan'ny tsy teteky magnano triage. Izy koa soma danger déjà. Aza ampisomagna izy. Aleo magnano prévention karaha igny. Fa zanaka tsara ary zanaka io chaque enfant est différent. Ireo zao magnanikaniky. Karaha zegny fa le histoire ny madame mampalahelo. Mafy mitaiza io mafy. Zegny koa no mahatonga an-tena hoe misy koa an-tena ke zanakanao mbala ily anao igny misy an-tena karaha matoko hoe non io na an-tena matoko be karakory ndraikindraiky un jour accident avy maro cause de décès na tsy haiky. Izy koa misy araiky zay volaniko aminareo zegny latsaka boka tagnambony la fenêtre tsy haiky ty zegny 2 ans et demi io donc misy sezy agnaty chambre anazy na alainy tsy haiky ty sezy na posiny devant fenêtre anazy tio. Izy amizay nanonga tagnambony sezy ty nibiafy ny fenêtre anazy izy nitsidiky. Or ireo mipetraka ta misy 5e étage. Izy nitsidiky igny mety tafitsidiky lavitry loatra zegny de ni basculer tambany tagny izy. Latsaka sur place. Imaginez. Za malô izy koa amin'ny chambre zanako pour l'instant vraiment vide. Chambre maya vide chambre zanako. Izy koa décoration zegny tegna tsisy satria déjà anao agnano déco io tsisy varana. Raha io alaina pariparitana roborobatiny agny. Agnaty chambre zanako simple, juste berceau nazy, fandriagna anazy, armoire anazy, télé, table télé, tsisy eky. Aveo soma. Io tsisy déco, tsisy neno. Ça sert à rien. Agnaty chambre zanako tsisy sezy, tsisy tabouret. Et en même temps, installer caméra. Karaha igny zegny au moment za magnano cuisine ambany satria chambre anay misy tragnonay misy ambony ambany. Chambre jiaby ambony, salon, cuisine sy ny tariny ambany. Ataoko caméra amin'ny chambre anazy, caméra bambino baby. Karaha igny agnatin'izy hoe mizaha dessin animé amin'ny chambre anazy, au moins hitako raha ataony. Izy koa la moindre truc mba faregniko io. Bonne idée. Caméra baby tsy lafo. Installeko igny amin'ny chambre anazy, karaha igny za tranquille, sinon za tsy tranquille. Za tsy tranquille. Za zay mandiniky fô ino raha nahazo izy zay. Izy zegny ary surtout ireo koa fa tsy regny zay. Non misankety. Za misankety izy koa zanako fa tsy regny tsy nagnano bruit. Za fa malaky za amin'igny mandeha manonga mizaha izy ino raha nataony. Ah oui, depuis za ni-installer caméra za tranquille. Za mba tranquille, za zegny mba mavity, za zegny mba misy espace. Misy moment izy ambelako mizaha télé amin'ny chambre anazy, za mizaha télé amin'ny salon. Fa hitako io izy. Karaha igny zay mba misy espace koa. Fa izy io ndraikindraiky an-tena entre zanaka ndraiky maman, izy koa tsisy espace lasa étouffé nareo. Na tsy haiko mba étouffé. Mila miagna espace hely. Donc